Dilipod easy, diba? So, dilipod na kaya kung kamura, diba? Sumao na ang atong mga partners sa ato community. So, atong i-congratulate ang atong mga kaugalingon, atong ihag ang atong kaugalingon, like this. Ingna ang imong kaugalingon. Thank you, self. Thank you, self. Mingoman once more. Thank you, self. Congratulations, self. Congratulations, self. You are beautiful, self. You are beautiful, self. I am beautiful. I am good. I am good. I am perfect. I am perfect. I am unique. I am unique. God loved me so much. God loved me so much. Congratulations, self. Congratulations, I self. love you, self. I love you, self. Thank you so much. So, unahan ang pagigugma sa ato kaugalingon para pud ta makaambit og gugma sa atong mga igsuon, atong igka sa tawo. Okay. So, thank you and happy fiesta para sa atong tanan.